بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Kau muslimin dan muslimat pendengar radio Syiar Tauhid 96.1 FM yang saya muliakan. Alhamdulillah. Dengan izin dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun dengan nikmat dan karunia Allah Subhanahu Wa Ta'ala malam hari ini kita bisa berjumpa kembali di ruang siar Radio Syiar Tauhid tentunya dalam rangka untuk kita menjalankan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim wa dzakir fa inna dzikrata faul mu'minin berilah peringatan karena peringatan tersebut sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala beri kepada kita kesempatan untuk kemudian kita mengkaji ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala dan hadith-hadith Rasulnya. Kita mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan apa yang kita lakukan ini semoga ini menjadi sebab Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kekokohan di atas kita kepada kita di atas sunnah sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala kelak di yaumul qiyamah. Kaum muslimin dan muslimat pendengar radio Syiar Tauhid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan terakhir kita telah menyelesaikan pembahasan kitab Al-Qawaidul Arba. Kitab yang menjelaskan tentang empat kaidah di dalam memahami tauhid dan syirik. Dan telah kita sebutkan empat poin penting itu. Sekali lagi kita mohon kepada Allah agar apa yang kita pelajari tersebut menjadi bekal bagi kita untuk kita selamat dan menjauhkan diri kita dari perbuatan kesyirikan. Malam hari ini insyaAllah kita akan membaca sebuah kitab yang dikarang oleh Syekh ataupun guru kami yang mulia Syekh Muhammad Ibn Abdullah Al-Imam Hafizahullah Ta'ala Beliau salah seorang alim Al-Ulama Al-Allama Yang hidup di negeri Yaman Tinggal di negeri Yaman Menyampaikan ilmu dan mendakwahkan Tauhid di negeri tersebut dan beliau termasuk dari murid Al-Sheikh Al-Allama Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i Rahimahullahu Ta'ala dan beliau Hafizahullahu Ta'ala Sheikh Muhammadul Imam beliau memiliki karangan ataupun kitab yang sangat banyak <coughs> beliau memiliki karangan kitab yang sangat banyak. Dan di antara kitab yang beliau karang yang beliau tulis adalah apa yang ada di hadapan kita. Insyaallah akan kita bahas di setiap malam Kamis binillahi taala. Yang beliau kasih judul yang Qadul Muslimin min waswasatil jinni wasyayatin. Upaya untuk menyelamatkan kaum muslimin dari wiswas ataupun gangguan para jin dan para syaitan. Ini kitab adalah kitab yang sangat mulia dan sangat agung dipelajari oleh kaum muslimin. Dan termasuk dari kitab yang kaum muslimin harus membacanya. Mempelajari membaca isi yang ada di dalamnya karena tidaklah yang beliau tulis di dalamnya kecuali Al-Qur'an, Al Sunnah dan ucapan-ucapan para ulama yang terkait tentang gangguan para jin dan para syaitan terhadap Bani Adam. Kau muslimin dan muslimat pendengar Radio Syar Tauhid yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Tentunya sebelum kita baca apa yang beliau tulis di dalam kitab ini. Kita harus ketahui bahawa di antara bentuk dari kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah tampakkan kepada hamba-hambanya, Allah Subhanahu wa taala menciptakan terhadap hambanya dari kalangan manusia musuh yang sangat banyak. Allah ciptakan kepada mereka musuh sebagai ujian, cobaan kepada manusia. Dan ini merupakan sunnatullah. Ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara musuh yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan sebagai ujian untuk manusia adalah para jin dan para syaitan. Yang mereka memiliki kebencian yang sangat besar terhadap Bani Adam serta mereka berupaya untuk senantiasa menjerumuskan Bani Adam ke dalam lubang neraka Allah Subhanahu wa taala. Datang dalam sebuah hadis dan hadis ini menjelaskan tentang doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang selalu beliau panjatkan. Yang selalu beliau minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa dengan doa Allahumma fatiras samawati wal ard Ya Allah. Zat yang telah menciptakan langit dan bumi. Aliman ghaib wasy-syahadah. Zat yang mengetahui perkara yang ghaib yang nampak maupun yang tersembunyi. Rabb kulli syai'in wa malikah. Rob segala sesuatunya dan pemiliknya. Itu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyhadu an la ilaha illa ant." Aku bersaksi bahawa tidak ada sesembahan yang berhak diibadahi kecuali Engkau ya Allah. Baru setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syarrihi." Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari kejelekan jiwaku dan dari kejelekan wiswas para syaitan serta bala tentaranya. Di dalam doa dan hadis yang mulia ini, kaum muslimin yang saya muliakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan kepada kita bahawa Allah Azza wa Jalla telah menciptakan untuk manusia dua musuh. Yang pertama itu musuh dari dalamnya, dari dalam tubuh seseorang yaitu hawa nafsu yang kata Allah Subhanahu wa taala innan nafsa lammaratun la bisu hawa nafsu itu selalu dan senantiasa mengajak manusia pemiliknya tersebut kepada kejelekan ini musuh yang pertama kemudian yang kedua adalah para syaitan bala tentara iblis Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min syaitan wa syaruki. Ya Allah, ku berlindung kepada Engkau dari kejelekan wiswas para syaitin beserta bala tentaranya. Nah ini musuh dari kalangan para syaitin adalah musuh yang kita tidak mampu melihat mereka. Bayangkan kaum muslimin yang saya muliakan kalau seandainya kita dihadapkan dengan musuh-musuh kita yang bisa kita saksikan dan kita lihat dengan mata kepala kita. Niscaya kita akan mempersiapkan bekal untuk melawan mereka dengan bekal yang siap, mapan dan cukup. Nah sekarang musuh yang Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kepada kita dari kalangan syaitan kita mampu ataupun mereka mampu melihat kita sedangkan kita enggak mampu mereka melihat mereka. Sehingga kata para ulama kita harus lebih besar ataupun lebih mempersiapkan senjata kita persiapan-persiapan dari sisi iman dan takwa kita untuk melawan musuh yang satu ini yang tidak henti-hentinya من دروس كان بني آدم قدم ناك الله سبحانه وتعالى بر فيرمن القرآن الكريم كتب الله سبحانه وتعالى فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم wa an shama'ilihim wa la tajidu syakirin kata Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ayat ini menghikayatkan ucapan dan janji iblis alaihi laknatullah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ia mengatakan fabima aghwaytani sebagaimana engkau telah menyesatkan aku ya Allah ini ucapan iblis. Ucapan iblis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ia mengatakan la aqudanna lahum siratal mustaqim. Maka disjaya pasti kami akan aku akan palingkan mereka anak keturunan Adam dari jalanmu yang lurus. Ini janji syaitan. dan mereka tidak akan pernah berhenti sampai datangnya yaumul qiyamah hari yang telah dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kemudian syaiton mengatakan iblis mengatakan thumma la'atiyannahum min baini aidihim kemudian Aku benar-benar akan datang kepada mereka manusia Banu Adam mimbaini aidihim dari arah depan mereka. Sebagian para ulama mengatakan makna iblis dan barat bala tentaranya datang dari arah depan adalah mereka ingin berupaya untuk menakut-nakutkan kaum muslimin akan sebuah kefakiran ketika mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka semangat beribadah, mereka meninggalkan dunia mereka, menceraikan dunia yang fana itu mereka upayakan untuk menakut-nakutkan mereka akan sebuah kefakiran. Kemudian Allah mengatakan, "Wa min khalfihim dan aku akan datang kepada mereka dari arah belakang." Sebagian para ulama mengatakan maksud datangnya mereka dari arah belakang adalah mereka berupaya untuk meragukan muslimin akan janji-janji Allah subhanahu wa ta'ala janji Allah yang itu adalah surga diragukan ditanamkan keraguan di dalam jiwa muslimin wa an aimanihim dan dari arah kanan mereka syaitan ataupun iblis berjanji akan datang dari arah kanan maksudnya adalah dengan cara menebarkan Asyubuhat Kerancuan-kerancuan di dalam berfikir Kerancuan di dalam memahami Al-Quran wa Sunnah Ditebarkan oleh Iblis Dan itu yang diupayakan olehnya Untuk masuk ke dalam jiwa Muslimin Ketika seseorang masuk ke dalam jiwanya Syubuhat Kerancuan di dalam beragama Kerancuan di dalam berfikir Di dalam pemahaman Tidak ada yang ia alami kecuali Kesesatan Naudzubillah. Wa an syama'ilihim dan syaitan iblis mengatakan kami juga akan datang kepada Bani Adam dari arah kiri mereka. Maksudnya adalah dari sisi asyahwat. Kecintaan terhadap dunia yang berlebih-lebihan. Takut terhadap kematian. Dan sebagainya. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan. menghikayatkan ucapan iblis wala tajidu aktsarahum syakirin dan engkau ya Allah tidak akan mendapati kebanyakan mereka hamba-hambamu bersyukur. Di dalam ayat yang barusan kita baca ini, kaum muslimin yang saya muliakan besar sekali upaya dan usaha iblis serta bala tentaranya itu untuk menjerumuskan Bani Adam ke dalam kehinaan. ke dalam neraka yang menyala-nyala. Bahkan di dalam ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Iblis bersumpah atas Ataupun dengan kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala Ia mengatakan Kata Allah subhanahu wa ta'ala Qala Fabi'izzatika La'ughwiyannahum ajmain Illa ibadaka minhumul mukhlasin Kata Allah subhanahu wa ta'ala Fabi'izzatika demi kemuliaanmu ya Allah Cuba lihat Iblis bersumpah dengan kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala Dia sadar bahawa Allah azza wa jal Adalah Rabb yang maha besar Dia tahu bahawa Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakannya Namun karena kesombongan dan pembangkangan ia terhadap Allah subhanahu wa ta'ala Allah sesatkan ia ia mengatakan, Fabi Zatika demi demi kemuliaanmu ya Allah, sungguh aku akan palingkan anak Adam seluruhnya dipalingkan dari jalan yang lurus, dipalingkan dari Al Quran was Sunnah dari kebenaran dan al haq yang datang dari Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Illa ibadah kami humul mukhlasin kecuali hamba-hambaMu ya Allah yang ikhlas kepada Ayat yang baru kita baca ini juga menunjukkan bahawa syaitan ataupun iblis serta bala tentaranya mereka memiliki permusuhan ataupun kebencian yang sangat besar terhadap putra putri Adam. Maka dari itu kata para ulama, kata Syekh Muhammad Ibn Abdullah al-Imam hafizahullah taala fa inna min a'zamil a'mali saliha kata beliau maka di antara amalan-amalan saleh yang paling agung adalah al-qiyam bi inqadil muslimin min tasalluti syayatinil al jinn al alaihim bil wasawis wa ghairiha seseorang teguh berupaya berusaha untuk menyelamatkan kaum muslimin dari gangguan atau tipu daya para jin dan syaitan dengan wiswas dan yang selainnya. Ini tugas yang sangat mulia. Tugas yang sangat agung. Ya. Wa hadzal inqad min a'malil anbiya' war rusul bal huwa min a'zami maqasidi bi'athat bi'athatihim bahkan beliau mengatakan bahwa menyelamatkan kaum muslimin dari wiswas para jin dan para syaitan dengan kita terangkan kepada mereka Al-Qur'an, kita terangkan kepada mereka sunnah, kita sampaikan kepada mereka tauhid dan bahaya kesyirikan yang ditebarkan oleh para syaitan ini merupakan tugasnya para nabi dan para rasul. Tugas para nabi dan para rasul Allah sallallahu alaihi ajma'in. Bahkan kata beliau, ini merupakan maksud dari di utusnya mereka oleh Allah Subhanahu wa taala ke muka bumi ini. Di antara tujuan maqasid Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi dan para rasul ke muka bumi ini adalah tujuannya untuk menyelamatkan muslimin dari bahaya wiswas para syaitan, tipu daya para syaitan, bala tentara iblis yang berupaya untuk menjerumuskan mereka ke dalam ke dalam neraka. Sehingga dijelaskan oleh para ulama ini merupakan tugas yang sangat mulia berkata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala beliau mengatakan fahadha min afdhalil a'mal wa huwa min a'malil anbiya'i was salihin fa innahu ma zal al anbiya was salihun yadfa'una syaitan an bani adam bima amara allahu bihi wa rasuluhu Beliau mengatakan amalan ini amalan menyelamatkan muslimin dari wiswas para syaitan. Menyelamatkan mereka dari bahaya tipu daya syaitan ini merupakan seafdhal afdhalnya amalan, seutama-utama amalan. Ya. Yeah. Wa huwa min a'malil anbiya'i was salihin dan ini termasuk dari amalannya para nabi dan orang-orang saleh. Fa innahu mazal al ambia. Sesungguhnya para nabi dan orang-orang soleh mereka terus menerus mencegah gangguan syaitan dari bani Adam. Bima amar Allah bihi wa rasuluh. Sehingga ini merupakan tugas yang sangat mulia. Tugas yang sangat agung. Sehingga malam hari ini kita membaca dan membuka sebuah kitab yang dikarang oleh Syekh Muhammad Ibnu Abdullah Al-Imam Hafizahullah Ta'ala tentang upaya dari kita semuanya ataupun upaya yang harus ditegakkan oleh kaum muslimin terkhusus para duat dan kaum muslimin secara umum untuk menyelamatkan manusia kaum muslimin dari bahaya wiswas para syaitan baik itu dari kalangan jin ataupun para syaitan al-ins. Wallahu taala a'lam bisawab sebagaimana yang telah kita sebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan syaitan ataupun iblis itu sebagai ujian bagi manusia. Sebagai ujian bagi manusia. Kita ini diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quranul Karim Alif Lam Mim Ahasiban Nas An yutraku ayyakulu yakulu amanna wahum la yuftanun Apakah manusia mereka mengira mereka akan biar dibiarkan begitu saja oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengucapkan iman sedangkan mereka tidak diuji tidak mungkin walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menguji umat-umat terdahulu. Orang-orang sebelum kalian wahai Nabi Muhammad. Sehingga dengan itu Allah Subhanahu wa taala bisa memilah siapa di antara hamba-hambanya tersebut yang jujur keimanannya kepada Allah dan siapa di antara mereka yang dusta keimanannya. Sehingga ini yang harus kita fahami bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan iblis dan para syaitan karena sebuah hikmah yang sangat besar sebagai tujuan untuk ujian terhadap hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala dari kalangan manusia wallahu ta'ala a'lam bisawab ini mungkin sebagai muqaddimah yang bisa kita baca di dalam kitab inqadul muslimin min waswasatil jinni wasyayatin InsyaAllah pertemuan yang berikutnya, biiznillahi ta'ala, kita akan masuk ke dalam poin ataupun bab yang pertama yang disebutkan oleh Syekh rahimahullahu ta'ala di dalam kitab yang sangat agung ini. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Mungkin ini yang bisa kita baca pada pertemuan kali ini. Semoga mukaddimah ini menjadi faedah dan manfaat untuk kita semuanya. Aku lukaulihada subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته